Bien. Si nou kapav koumanse. Avan nou koumans lakonferans de pres du MMM sa semenn-si, les mo dir ki kantite, mo tenir an premie mem dir ki kantite mo kontan ki Nelson Mandela inn rant so lakaz yer. So lasante inn amelior sifizaman pou ki li rant so lakaz yer. Nou vinn lor lakonferans de pres de set semenn. Xavier Duval, minis de Finans, inn anonse ki li'nn koumans lapreparasion du prosin bidze, du bidze 2014, donk. Alor, dan sa kontex la, pou fer riye, me osi pou ilistre lasitiasion dan lekel nou trouv nou, mo'nn sirkil lapaz konserne du budget speech prezante le 9 novam lane dernier, le budget speech 2013, prezante le 9 novam par Xavier Duval. Le paragraf 250, le paragraf 352 ki fer riye an verite, hein, me ki ilistre kot nou politik ekonomik ete. Kouma zot trouve sa paragraf la, li lir, "Our macroeconomic policies will be further strengthened to ensure greater policy coordination and coherence, s'il vous plaît, between monetary and fiscal policies." Se le joke de lane finansier. Parski nou kone ki an 2013, kafouyaz ant Labank de Moris e Minister de Finans, absans de koordinasion e de koerans ant seki le Minister de Finans d'enn kote, Labank de Moris de lot, finn dir e pe dir lor nou lekonomi, zame zot finn otan a kouto tire, an kontradiksion e a kouto tire ki an 2013, e se dernie tan ankor plis. Pir ke zame. Non selman a kouto tire, enn kontredir lot, me ridikil osi, avek bann lartik a swiv, silvouple, dan diferan revi, konpri Business Magazine, dan lezot. Alor, enn semenn, the Research Unit de Minister de Finans ekrir pou Labank de Moris. Apre, gouverner labank rod premie lokazion pou li bez, pou li reponn. Ridikil. Ridikil, me Xavier Duval mem pena kouraz, kouma dir, challenge Binic head on. Pa pas par bann ti zenes fek rekrite dan Research Unit. E personn pa pran zot kont, hein, zot ekrir a swiv. Enn paz dan Business Magazine, dan lot magazine, ridikil, me anmemtan, li ilistre enn sitiasion danzerez. Pena lot pei o mond sa, kot le Minister de Finans e Labank Santral a kouto tire koumsa. E le summum, se sa semenn la, kot enn fonksion ofisiel de bann gouverner de Labank Santral d'Afrik, gran tralala organize, hosted par Binic, par Labank de Moris, e Binic, Labank de Moris, inn fer li enn malin plezir, imilie Xavier Duval otan ki kapav imilie. Li ti sipoze pran laparol boner avan Konsey de Minis, li vini, siz dan enn kwin, personn pa resevwar li, siz dan enn kwin, pa pran laparol, lev sime, lev pake, ale, konpletman imilie. Inakseptab ofon. Me li enn alaste. Alaste bann kiksoz koumsa. Alor, an atandan le bidze 2014, dan le bidze, dan le diskour du bidze de 2013, Xavier Duval ti fierman prevwar ki GDP growth pou 4%. Konpletman wrong ankor enn fwa. Li abitie, hein, tou so bann previzion, ziska li maltret so prop biro statistik. Statistics Mauritius depann de so minister, li maltret zot mem. E la, donk, li ti prevwar 4% GDP growth, konpletman wrong. Nou ava gete konbien li pou ete, me li pou bien mwins. E rezilta de sa, se lefet ki somaz pe kontigne ogmante, sirtou parmi bann zenn. Li dramatik. E nou tou kone ena enn mood de morozite an zeneral. Dan bann lotel, dan bann shopping malls, partou. Enn morozite zeneral. Lane dernier, kan nou ti komant, le 9 novam, donk, kan nou ti komant le bidze prezante par Xavier Duval, nou ti dir, enn bidze pou rien. Enn ta efe danons, enn lalis boring de kiksoz, ti kiksoz, ti kiksoz, enn deryer lot. Pa ti ena okenn inspirasion, pa ti ena okenn souf, pa ti ena okenn vizion, e nou ti prevwar ki pa pou relans lekonomi e ki lasitiasion ekonomik pou kontigne deteryore. Nou kapav prevwar ki set ane si osi, li pou enn bidze pou rien. Nou kapav prevwar ki set ane osi, li pou enn bidze pou rien. E se dan sa sans la ki, kouma mo gagn labitid dir, nou kapav prevwar osi ki lekonomi de nou pei pou kontigne an pilotaz otomatik. Sekter prive, bann sekter ekonomik fer zot travay, fer zot biznes, ignor le gouvernman, le gouvernman pena nanye de serye a dir, a fer. Neanmwin, set ane, nou tenir omwin adres lapel swivan a Xavier Duval e o gouvernman. Omwin set ane, fer enn zefor spesial pou renewable energy. Esansielman, wind energy, solar energy. Omwin fer sa set ane. Fer enn vre zefor finansie, enn vre zefor spesial pou renewable energy. E se fezan, kan zot fer sa, si zot fer sa, gouvernman, omwin pou koumans donn kredibilite sa slogan vid de MID, Maurice Ile Durable. Ziska prezan, li enn slogan vid. Be, fer sa, koumans donn li substance, e sirtou put your money where your mouth is. Nek koze, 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 koze. La, put your money where your mouth is. Parski esansielman, pou devlop afon sa de sekter la, sa renewable energy, bizin d'enn kote garanti enn bon pri a bann prodikter, d'où la nesesite de sibsid par Leta, parski se, li pa pou peye li. Anfin, li pou sey pa peye. Deza pe donn sibsid a CEB pou renewable energy, me bizin enn nouvo zefor, enn zefor spesial. Donk, sa zefor spesial la, an term finansie, li ve dir de kiksoz: donn enn bon pri, donn bann sibsid neseser. La, mwa, mo ransegnman, se ki Minister de Finans nek pe pinaye. RCB. Sak proze, wind energy, solar energy, pe pinaye, CEB, lager, pa kapav donn plis ki tan. Minister, lager, ah, mo pena kas dan bidze. Me selman, CEB, li dimann osi backup. Ki mo le dir par sa? Kouma zot kone, wind, solar energy, li pa base load energy. Base load energy, se lenerzi ki toutolong lane, lanwit, lezour, li available, li la, li. Tandi ki wind, solar, li la kan ena soley, kan ena divan. Me kan pena, bizin ena enn backup, oka ki, sipa siklonn, sipa ki, be, CEB, li pe dir gouvernman, non selman donn mwa kas pou ki donn enn bon pri a bann prodikter, me osi donn mwa lemwayin pou ki mo ena le backup teknik, lakapasite prodwir lelektrisite, le backup teknik, kan wind ek solar pa available. Esansielman, se sa lefor finansie spesial ki gouvernman bizin fer. Selman, nou pe demande donk vinn de lavan avek maximum proze de wind energy, solar energy ki posib. Selman bann bon proze, pa bann proze de peti kopin ala Sitaram. Me la, mo tann dir nek pe koupe mem Sitaram, hein, ti koumans lontan, pe koupe, pe koupe, pe koupe. Bann bon proze. E pou bizin vey CEB bien. Parski CEB, li get so lintere, li. E par lafot gouvernman, CEB, li judge enn parti. Li prodwir lelektrisite, li vann lelektrisite, me li sipoze ankouraz lezot prodwir lelektrisite. Abe, kouma dir koze angle, li judge enn parti, li met tou kalite baton dan larou, li lev tou kalite obzeksion. Se poukwa gouvernman 2000, 2005, nou ti fini vot lalwa an 2003 pou set up enn regulatory body. Fini vote lalwa tou. Parski CEB pa kapav judge enn parti, bizin ena enn regulatory body solid, ekipe par bann profesionel ki fixe pri, ki get lintere CEB, me ki get lintere bann prodikter, ki get lintere Moris, e ki fixe bann pri dan enn fason ki ankouraz renewable energy. Gouvernman larzman responsab si nou pa'nn progrese kouma nou ti bizin progrese lor sa pwin la, prinsipalman responsab lor sa pwin. Selman mo demann a bann ami de lanvironnman, a bann fors viv konserne, konpran bien lasitiasion. Mem si nou ankouraz renewable energy all out, e nou bizin fer li, me mem si nou fer sa, nou bizin ena le base load neseser pou nou pa zwenn ar maler. Savedir CEB e lindistri sikriyer bizin prodwir sifizaman lelektrisite 24 lor 24, base load, sinon maler. E lamem kot nou pe zwenn ar problem la. Lamem kot nou prevwar mank lelektrisite, mem blackout dan 2, 3, 4 an, si pa fer atansion. Ki vedir ki bizin fer le de kiksoz anmemtan. Promouvwar a fon renewable energy, me trans sa problem City Power, sa nesesite, le pli to posib, d'enn nouvo santral de 50, 100 megawatt. Bizin fer le de, sankwa nou pe al zwenn ar katastrof. E se poukwa mo renouvle mo lapel San pli tarde, fer enn open tender internasional, san tarde, pou enn santral de 50 ou 100 megawatt, ninport ki teknolozi, les li open. Sarbon pir, dernie teknolozi, lemwin polian posib, sarbon bagas, lwil lourd, liquefied natural gas, LNG, tou ninport ouver. E CT Power osi gagn so sans. CT Power osi vinn delavan. Deza nou an retar. Deza katastrof a lorizon. Me sa lane la, mo dir gouvernman fer le de kiksoz. Afon, enn zefor spesial dan le bidze pou renewable energy, e anmemtan, vinn delavan dirzans avek sa nouvo tender 50, 100 megawatt, pou enn santral 50, 100 megawatt. E pou ilistre lirzans kot nou arive dan lelektrisite. Nou an danze. Dan CEB, mo redir seki mo'nn dir yer, me mo redir li an detay dan enn konferans de pres. Dan CNT, par neglizans, par linkonpetans, dimoun inn perdi lavi. La, ena enn danze dan la CEB, dan sertenn santral, avek bann vie masinn, plis ki 20 an. Ena enn danze dexplozion, daksidan, e donk enn risk de pert de vi imenn. Pe zwe ar maler. Se bann vie masinn, vie, vie masinn ki apel Pielstick, PIELSTIC, ki remont ziska 1974. E risk la la. E dayer, selon mo ransegnman, telman risk la inn vinn explozif, c'est le cas de le dire. Telman risk la inn vinn explozif, sa semenn la, enn high-powered committee, prezide par sekreter kabine, inn donn fe ver a CEB pou li al delavan for for, pou li aste kat masinn lwil lourd. 4 fwa 15 megawatt. 4 fwa 15, savedir 60 megawatt. Kat masinn lwil lourd, akoz nou rant dan enn sitiasion exploziv. Sa kat masinn la sipozeman pou a Saint-Louis. Alor ki dimoun dan leparaz deza pe proteste kont tapaz, polision, et cetera. E tenez-vous bien, sa kat masinn la, nou pe koste 3 miliar roupi sa. Letan pou al aste, letan pou sesi, letan pou sela, nou pe koz 3 miliar roupi la. Linkonpetans gouvernman, inkapasite pran desizion, non selman inn vinn danzere, me pe kout nou enn fortinn. Nou lepei, pe kout lepei enn fortinn. Enn de lezot remark. CWA, depi 2005, pe tourn an ron. Chairperson vini, chairperson ale. Ankor enn fwa, CNT, ena linkonpetans dan CNT, kisannla peye? Ogmant tiket bis. Piblik ki peye. Mem zafer kote MBC, monopol sa. Ena enn sel, enn monopol, servi lalwa, obliz dimoun. 50% ogmantasion redevans. Aster la, Beebeejaun, le minis, le vis-premie minis, minis de Lenerzi, Vividiane, inn vinn anons enn ogmantasion pou prosennman de bann tarif. Mo adres enn sever avertisman a gouvernman. Fer bien atansion. Pa zwe ar dilo bouyant. Lot remark dita. Si ena enn kiksoz dan lepei kot ena inanimite, se fou sa boug la deor. Ena inanimite dan lepei, mem dan gouvernman, papa. Inanimite. E nou reklam anouvo so demision. Selman seki lepep oule kone, me kifer Ramgoolam soutir li, toler li koumsa? Ki sekre la sa? Ramgoolam pou bizin fini par dir. Lepep oule kone. Ena inanimite pou fou sa boug la deor. Li non selman enn danzere inkonpetan, me li enn komik, li enn kloun. Selman nou ki peye pou performans kloun la, hein. E par miliar, silvouple, an term de hedging, an zeneral. Lot remark, National Identity Card. Mo sir le gouvernman konsian, me mo atir, parski sa kapav mal fini sa zistwar la, mo atir latansion gouvernman lor lefet ki dan lepei ena boukou linkietid dan ler. Ena boukou linkietid lor sa nouvo kart la, lor move itilizasion, misutilization, lor move itilizasion, viol de la konfidansialite de bann ransegnman konserne, swa par gouvernman, swa par gouvernman o profi de sertin peti kopin. Dimoun pena konfians. Okontrer, dimoun trakase move kalite. Mo konstat li. Li devwar di gouvernman de rasire o maximum. Tan ki kapav rasire, parski ena bann kiksoz ki pou res inkietan e kot nou pou res vizilan. E par ayer, kouma zot kone, nou ti insiste ki si pou al delavan, fer tender. Par sousi de transparans e kontrol finansie, nou ti dir fer tender. Ramgoolam inn al delavan, gouvernman inn al delavan, san tender. Nou ti denonse sa. Zot inn al delavan. Me omwin, donn lalis konplet de tou bann kontrakter e sou-kontrakter. Parski san tender, inn hand over le proze a Singapore Enterprise. Mo pa pe dir nanye lor sa, Singapore Enterprise, li enn antrepriz rekoni de par lemond, me nou, lor enn kestion de prinsip, e nou bann kamarad Singapourien pou konpran nou, nou, nou dir bann laranzman, bann lakor finansie de gre a gre, san tender, zame nou pa pou dakor. Finn al delavan, inn fer li. Mintnan, Singapore Enterprise, linn under tender. Linn sou-kontrakte. Linn sou-kontrakte a entel, ki'nn sou-kontrakte a entel, ki'nn sou-kontrakte a entel. Dan enn sousi de transparans, me pou met fin a bann palab, donn enn lalis konplet de tou bann sou-kontrakter ou sou-sou-kontrakter. De dernie remark andeor Moris, si nou kapav dir, ki konsern larezion. Madagaskar. Ramgoolam se donn de bo rol. Li inn rezoud problem la. What a joke. Bad joke. Anfet, lakoler ki fer mwa dir ki se trwa dernie zane, Lil Moris de Ramgoolam inn zwe enn rol negatif a Madagaskar. Inn anpes, par zot bann swa, mo pa pou rant dan detay, se lepase, me par bann move swa, zot inn anpese ki deblok lasitiasion Madagaskar. Donk, pardon, Lil Moris de Navin Ramgoolam inn zwe enn rol negatif an konpagni de Lafrans de Sarkozy. E kan nou dir Lafrans, natirelman, nou dir lafrankofoni e Lakomision de Losean Indien. Donk, tou se dernie 3 an, inn zwe enn rol negatif a Madagaskar. E azordi, si lasitiasion inn debloke, bravo. Se gras a la SADC e a Linion Afrikenn, anfin, zot ki'nn pran bann desizion e bann risk. Sirtou, mo salie Joachim Chissano, ansien prezidan di Mozanbik, bon ami de Lil Moris. Se gras a SADC, Joachim Chissano e Linion Afrikenn, plis Lafrans sosialis, le gouvernman de Lafrans sosialis, le gouvernman de François Hollande, François Hollande limem, so gouvernman. Se gras a SADC, Linion Afrikenn e le nouvo gouvernman an Frans ki lasitiasion inn fek debloke la, enn de trwa semenn. Bravo! Me aret dir bann betiz. Plito tir leson di pase. E ankouraz la, bizin nou pa inzer nou dan leleksion. Eleksion prezidansiel e lezislativ pe vini anfin. Fode pa nou inzer nou. Fode pa nou swazir kandida. E fode nou donn tou koudmin ki nou kapav done pou ki ena vreman free and fair elections. Dernie pwin, Zimbabwe. Lil Moris finn enn bann rar pei ki finn fer li reprezante o some, ena kelke zour, a lokazion swearing-in ceremony de Mugabe. Mo dir sa with all due respect. Mo dir sa with all due respect, me Kailash Purryag ti bizin inn refize ranplas Navin Ramgoolam, a la demann de Navin Ramgoolam. Si to anvi ale, ale twa mem. Linn met peze lor Prayag, Prayag pa inn oze refize. Linn gagn tor. E li move pou nou zimaz. Nou ti bizin fer nou reprezante par enn minis. Me seki pli grav, seki Ramgoolam, kelke zour avan, li ti prezan a enn some, o some anuel, pardon, de la SADC, o Malawi. E linn aprouv enn desizion. Ok, inn ariv seki inn arive, eleksion inn al kouma linn arive, kouma linn ale, pena gran soz nou kapav fer a se stad. Me omwin pa ti bizin fer seki zot inn fer. E Ramgoolam inn pran par dan sa desizion la, a sa dernie some la, de deside ki le prosin some anuel de la SADC pou fer o Zimbabwe. Li sokan. Kouma mo pe dir, seki inn arive, inn arive. Mugabe inn sworn in, et cetera. Nou ti bizin prezan pou swearing in ceremony, me pa top nivo, pa o some. E sirtou, li onte ki Ramgoolam, prezan Malawi, inn pran par dan sa desizion. Move pou la SADC, move pou Lafrik. Mersi. Mo donn zot laparol, kestion pou mwa mem oubien pou Alan. Alan telefonn mwa depi, Alan Ganoo telefonn mwa gramatin depi Lenn, li pou rantre demin. Ceci explique so labsans. Mwa, zot kone li, li dan enn delegasion ki li dirize, enn delegasion morisienn ki li dirize antan ki prezidan PAC, e li pe rantre, li, demin. Donk, mo pas zot laparol, nou pran sitiasion politik avan, apre nou vinn lor renewable energy, si zot ena bann kestion. Sitiasion politik. Satisfe, satisfe lasistans yer, malgre ti ena bann problem de sirkilasion? Wi, be, tou kalite problem ti ena. Mo ti git, mo ariv apre miting. Parski enn sinp aksidan dan lenor, enn ti aksidan, anfin, enn ti aksidan. Mo ena ransegnman kontradiktwar, hein, ki ena pert de vi, me anmemtan ena blese. Donk, enn aksidan dan lenor, plis enn match labox ant lapolis ek marsan anbilan laplas Victoria, la tou bloke. Mo pas plis ki 1 er tan ant Hindu House e Abercrombie. Plis ki 1 er tan. Mo ti krwar apre miting. E dan linterval, lapli gagn letan vini, ale. Bon, enpe parey kouma kot mwa. Enn bon miting, me pa enn exelan miting kouma li ti ete a Semin Grenier. Li varye selon plas. Wi. Sitiasion politik touzour. Sinon, renewable energy. CWA? Wi, ke le PM dir ki pe bann kontan sirplis lane. 27 doz, nou met enn tipe, enn tipe, enn tipe, enn tipe, enn tipe. Nou va fer trankil. Non, gete, mwa, se seki nou ti fer o gouvernman, fransman. Nek travayis ki zer pei la koumsa. Si ena, nou pa pe koz zis pou CWA la, nou pe koz an zeneral. Si ena pou ena enn ogmantasion, akoz sipa pri prodwi petrolie, oubien, anfin, pri a linportasion ogmante. Si ena pou ena enn ogmantasion ninport ou, me fer li tigit par tigit. Travayis so fason fer, pas bien ar dimoun, blok tou. Bloke, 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 apre, baw! Leta nepli kapav bloke. Se tipik de travayis, sa. Enn fos nosion de zestion. Me travayis koumsa, koumsa ki zot zer lekonomi, koumsa. Zot pena okenn lozik, pena okenn profesionalism. Sel landrwa kot ena lozik profesionalis la, se STC gras a Meg Pillay. Sinon, donk, lalozik li ti bizin sa. Kan enn ogmantasion inevitab, pa enn koudmasi, etal li dan letan. Ditar. Si zot pas sa koumsa lor radio, mo krwar pou la suiside. Ou ena ransegnman ki sekre, ou? Sekre? Me ki sekre ladan? Mo dir sa koul. Ou dir ki pena pe garde. Ah, mwa, non. Ki ou dir la? Mo pa dir sa, mwa, hein. Me toler li. Soutir li. Non, fransman, ena bann pir interpretasion, me li malsin. E fode vremem ditar tenir, mo aret la, mo pa dir plis sa, me tenir Navin Ramgoolam, pou ki li fane koumsa e irevokab. Me kont pou bizin mande. Dan linterval, zanfan ki peye. Avan, se te konsomater. E konsomater ankor pe peye, hein, kan travayis fann sa kantite la, hedging STC e hedging Air Mauritius. Ankor pe peye sa. Ankor 10 an nou pou pey sa. Travayis. Kart didantite nasional, ti ena enn zoli ti lartik, hein, mo'nn bien apresie dan L'Express. Good point. National Identity Card, se tradiksion an franse, pardon. National Identity Card, abe, zot inn fer li kart didantite nasional avek enn E. Me manier ki fer, eski se idantite ki nasional oubien lakart ki nasional? Ti bizin fer li de fason pou ki li tradwir exakteman National Identity Card, se lakart ki nasional. Eski ena kestion lor la? Bien inkie. Wi, dimoun, gete, kan ou ena enn gouvernman ki nepli inspir konfians, kan ou ena enn gouvernman ki pratik la non-transparans e ki fane kouma li'nn fane partou kote, STC, CNT, partou. Me ki manier ou le dimoun pa inkie? Dimoun angwase. Dimoun bien, bien trakase lor sa zafer kart didantite la. Ki pou fer ek zot anprint dizital, ki pou fer ek zot informasion lor lasante, ena pou bizin deklar li HIV pozitif, ki pa enn laont, ki enn eta de sante, me ek sa gouvernman la, taler to dir pe refil sa tel peti kopin. Donk dimoun la bien, bien trakase. Wi, Madagaskar. E anfin, Zimbabwe. Ok, any other point? Zisteman, pou lindi, dan konferans de pres, pou koz lasitiasion Air Mauritius. Satisfe, mo krwar zournal inn dir ki sa partner stratezik avek Emirates inn anile, ou satisfe? Anfin, non, mo trouv enn zournal inn dir ki zot inn ariv bien lwin ek Emirates, me ki se Emirates ki'nn fly away. Mo pa kone si pa vre, me mwa, mo pa inn viz Emirates. Mo pa inn viz ni Emirates, ni Qatar, ni Air France, ni seki inn al Sesel la, Etihad. Toultan mo bliye so nom, Etihad. Etihad. E mwa, mo pe dir le prinsip d'enn strategic partner ki pou vinn met gro lamone e ki pou, anfet, take over operational control de Air Mauritius. Nou kont sa. Nou kont sa, nou pou kontigne swiv. Me zafer serye. Mwa, mo ransegnman, se ki si Air Mauritius pa fer atansion, li pou oblize koup dot vol direk. E se enn serk visie. Pli koupe, rekoupe, koupe, koupe, se enn serk visie. Me kisannla ki fer lefre de sa serk visie la? Lepei. Lindistri di tourism, lepei. Kikfwa enn ti mo lor lager Grand Victoria, yer ek bann marsan anbilan. Mo pa konn le detay, fransman. Kouma mo dir zot, mo'nn ariv dan miting an retar, mo'nn sort miting, mo'nn rant lakaz, mo nek inn lir lagazet gramatin. Mo gagn linpresion ki se enn kafouyaz. Pa, André, nou pa per tansion demin, zot vinn dir ki marsan anbilan, vi ki lameri de Port-Louis sou kontrol MMM. Me wi, me kifer lameri de Port-Louis sou kontrol MMM pa pe kapav reloz bann marsan anbilan dan le de sit ki'nn fini prepare? Ansien batiman CWA e lagar di Nor. Inn fini prepare. Me kifer? Parski enn lorganizasion sou kontrol travayis inn met enn kes dakor. Sa Hawkers, sipa kouma apele, Hawkers Association, sipa ki. Me so prezidan enn azan travayis, si pou kandida travayis, et cetera, enn azan travayis. Donk, se travayis ki pe sey met baton dan larou e minisipalite, li, li pe fer tou so posib pou al de lavan. Me li pa le fer enn contempt of court osi. Li montre le respe neseser a lakour, me li pe rod al de lavan, kes pa kes, al de lavan, avek sa lide d'akomod tou bann marsan anbilan, 4 zour, 3 zour. dan ansien batiman CWA e dan lagare di Nor. Sipoze tir osor. Tiraz osor inn bloke par sa lorganizasion sou kontrol travayis. Nou espere ki laminisipalite pou kapav al de lavan le pli vit posib. Rien d'autre. Mersi. Bon week-end.